Zordi, sa laksion la, se tou sinpleman, li vinn apre, swit a enn kanpagn ki nou'nn amene depi novam lane dernier, kot nou'nn fer pas bann kart postal. Kouma zot trouve, se mem pano ki ena lor bann pano public beach ki Beach Authority mete. Deryer, nou ena, donk, bann dimoun, zot kapav signe, zot met zot nom. Donk, vreman, hein, zot asim zot idantite, parski zot asim sa konba la, zot asime ki zot pe defann zot drwa. Donk, sa kanpagn la, li tou sinpleman inn lanse pou ki bann dimoun kapav fer valwar zot lavwa, pou ki zot lavwa monte, parski finalman, seki nou pe rann nou kont, apre preske 2 an de konba, seki nou pe regrete, se ki nou touzour dan enn espes silans de lapar nou bann dirizan, ke se swa nou Premie Minis ki nou'nn interpele, ki nou'nn al ver li plizier fwa pou demann li enn rankont, nou'nn al osi ver le minis Jhugroo, bon, minis Soodhun oparavan, pa bizin koze, se li mem ki'nn deproklam laplaz la, nou bizin kone, nou rapel. Donk, kanta minis Jhugroo, nou'nn avoy li plizier, plizier, plizier kominike, plizier let kot nou'nn demann enn rankont ek li. Donk la osi, zero mem. Donk la, seki nou pe fer, nou pe fer lavwa bann sitwayin remonte. 50 an lindepandans, pou nou, li paret inportan ki nou al donn sa Premie Minis, parski li adrese a Premie Minis, sa bann kart postal de tou sa bann Morisien atraver Lil Moris, ki'nn signe e ki'nn dir, rann nou laplaz, rann nou Pont Konet, parski zordi nou pe retrouv nou avek enn problem dakaparman litoral ki'nn ariv enn leta ki vreman indesan par rapor a piblik morisien ki pe retrouv li pe antase enn lor lot. 90 poursan, 90 kilomet nou laplaz deza okipe par lotel, ayer, res, vila, lot, lot. Donk, Morisien ena de fwa mwins laplaz pou touris, pou li, pou so leisure. Donk sa, li inadmisib. Donk, seki fer ki nou pou retrouv bann laplaz konpletman ranpli, e souvan bann laplaz de mwin kalite. Konet, nou pou al Pont Konet, 50 an lindepandans, nou retrouv nou ek enn baraz, me sa, li inadmisib. Li inadmisib ki Morisien pe bizin fer fas a enn baraz, 50 an lindepandans, kot nou bann, ki nou pe selebre finalman? Nou pe selebre nou drwa a viv dan enn form de dignite, enn kalite lavi. Me la, zordi, li pa posib. Kan nou al laba, nou retrouv nou fas a enn traizon enorm. Me nou, zordi, nou pe lite pou ladignite, nou pe lite pou nou drwa e nou pe lite pou nou kapav selebre nou 50 an lindepandans vremem avek enn leker inpe pli fier, kontan e ki nou kapav ena enn minimem konfians dan nou bann dirizan. Donk sa, se enn apel direk a Pravind Jugnauth, nou Premie Minis.